Nggih. Jarin najis niki, nggih, lamun secara hukum pekih tiang pelungguh sami saq sampun, nggih, sampun tiang pelungguh sami pelajari leman julu-julu niki, secara umum tebagi jari telu. Araq mukhaffafah, araq mutawassithah, araq mughallazah. Ye kembeq nampun araq telu niki? Niki ye tat tekangen siq Allah Ta'ala. Nikilah ruen kemuliaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun oleq Ghayatut Taqrib nike, wa kullu ma'i'in kharaja minas sabilaini najisun. Setiap barang basaq saq sogol leman due jalan, leman julu ataupun leman muri, nike selapuq najis. Dengan nine nike penyabar luar biase. Lueq ulama itu berhasil karena ibunya. Karena didikan ibunya. Imam Asy-Syafi'i contoh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa 'alal zalimin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Waj'al li waziran min ahli, amma ba'du. Bapak Kepala Desa yang saya hormati beserta seluruh staf desa atau jajaran aparatur desa, Bapak Penghulu, Bapak-bapak Kadus, Bapak-bapak Kiai yang kami hormati, para asatiz, ustazat, tokoh agama, tokoh masyarakat, yang mudah-mudahan beliau semua, wabil khusus untuk Bapak Kepala Desa dan keluarganya, mudah-mudahan selalu sehat afiat, panjang umur fi taatillah, murah rezeki, halal barakah, selalu dalam hidayah, inayah, taufik, rahmat, maghfirah, dan ridha Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Menike juaq untuk dengan toaq tiang pelungguh sami masing-masing, guru-guru tiang pelungguh sami, para masyayikh kita min masyariqil ardi ila magharibiha, dan untuk seluruh keturunan-keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di mana saja berada. Dan untuk tiang pelungguh sami, mudah-mudahan tetap sehat afiat, panjang umur fi taatillah, murah rezeki, halal barakah, selalu dalam hidayah, inayah, taufik, rahmat, maghfirah, dan ridha Allah Subhanahu wa taala. Bi barakati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Jamaah kaum muslimin muslimat rahimani wa iyyakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Tiang pelungguh sami pulih hadir leq kesempatan saq mangkin niki, masih leq dalem 10 pertame dalem bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami tetep tekican rahmat siq Deside Allah Subhanahu wa taala. Mangkin niki alhamdulillah rahmat Allah turun melebihi rahmatnya di luar bulan suci Ramadan. Lebih-lebih tiang pelungguh sami mangkin niki melinggih leq masjid saq mulie, masjid saq luar biase. Nggih. Jarin saq tesebut dengan buyutullahi fil ard. Niki adalah rumah Allah di muka bumi. Jadi, anna buyutallahi fil ard al masajid. Wa haqqun 'ala Allah an yukrima man zarahu. Buyutullahi fil ard al masajid. Rumah Allah di muka bumi itu adalah masjid. Buq selapuq dengan saq hadir oleq masjid, saq melinggih oleq masjid, saq makmuran masjid, nggih, dengan ibadah-ibadah, dengan wirid, zikir dan lain sebagainya, dengan pengajian-pengajian maraq tiang pelungguh sami mangkin niki, wajib ya Allah Taala niki pemuliaq tiang pelungguh sami. Wajib tiaq tepemuliaq siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Berembe ntan tepemuliaq siq Deside Allah Taala, salah sopoq ntan tepemuliaq siq Allah Taala nike, yakni ie tekerisaq ruen kehidupan siq Deside Allah Taala untuk masa yang akan datang, baik leq dunie niki ataupun leq akhirat kelak. Falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Allah yaq kerisaq ruen kehidupan tiang pelungguh sami. Yan runguq, tetu-tetu ntan runguq siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Jari niki ntan tebales siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Terus eraq malik nike tekican ampunan siq Deside Allah Taala, tame juk dalem surge, tesuruq temeleq. Leq dalem surge nike araq bidadari-bidadari saq mule wah tesiapang siq Deside Allah Taala, but tesuruq meleq, peleq mbe saq meleq, peleq pire saq meleq. Nah, niki ntan tebales siq Deside Allah Taala. Nah, dan banyak yang lain cara Allah membalas tiang pelungguh sami dengan sebab tiang pelungguh sami memuliakan masjid. Araq telu jari mas kawin teeraq oleq dalem surge nike saq kance bidadari. Nggih, araq telu. Artin napi, lamun sai juaq leq tiang pelungguh sami saq gaweq telu niki, jagaq saq telu niki, pasti-pasti tiaq tame surge. Ndeq tiaq ndeq, pasti. Bahkan golongan pertama dan utama. Mbe ie saq telu nike? Saq pertame saq telu niki adalah dengan saq makmuran masjid. Nggih. Kedue, dengan saq genem bace Quran. Saq ketelun, dengan saq genem zikir. Nggih. Genem zikir. Saq telu niki, nggih, ie jari mas kawin eraq leq dalem surge. Lamun tejagaq saq telu niki mangkin leq dunie, pasti tiaq tame surge. Enggaq jari penghalang untuk sementare niki yang pendeqman tame surge, mate doang. Sehingge lamun pelungguh miaq kayun jelap mangkin, silaq. Nggih. Napi? Nggih. Ya buktian angkaq. Nggih. Nah, jarin jamaah hadirin hadirat rahimani wa iyyakumullah. Telu niki, nggih, saq telu baruq niki, ie jari alat tiang pelungguh sami yaq persiq aten. Ie jari alat isit persiq ate. Ie jari alat isit pesuci ate. Ate niki paling pokok harus tepesuci. Nggih. Jadi ulama bemanik, ie kembeq nampun leq bab pekih nike selalu saq pertame tebahas babut toharoh atau kitabut toharoh. Pekih nike artin paham. Nggih, paham. Lamun tiang pelungguh sami paham agama, nggih, paham suci, najis dan lain sebagainya, ia tanda tekangen siq Allah Ta'ala. Suk taran tekican kesempatan yaq tuntut ilmu agama, suk taran tekican kesempatan yaq tafaqquh fiddin, yaq berajah ngaji maraq pengiringan tiang pelungguh sami mangkin niki, ia tanda tekangen siq Allah Ta'ala. "Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin." Dalam riwayat saq lain, "Idza aradallahu bi abdihi khairan faqqahahu fiddin." Lamun wah Allah Ta'ala kayun ya, lamun Allah Ta'ala wah bekangen uleq sopoq panjak niki, pasti niaq pemuraq panjak niki untuk ngaji. Pasti niaq pemuraq panjak niki untuk nuntut ilmu, ya, pelajari ruan agama niki. Maka bersyukur tiang pelungguh sami niki, ia tanda tekangen siq Allah Ta'ala. Nah, kembali juk saq baruq niki. Nggih. Saq aran tengaji niki harus paham. Yang pun teparan fikih harus paham. Nah, bu uleq selapuq kitab fikih niki selalu teawali siq Kitabut Thaharah atau Babut Thaharah. Napi kenen thaharah niki? Bersuci. Ya, napi manik ulama, ndeq tiniq paham agama lamun tendeq suci aten. Ndeq tiniq paham agama lamun ndeq suci pikiran. Nggih. Nah, Kitabut Thaharah atau Babut Thaharah niki isyarat perintah, nggih. Perintah adeq saq leq dalem kehidupan tiang pelungguh sami niki harus wajib saq pertame perhatian ruan kesucian. Kesucian awak atau kesucian batin, ate. Ia saq pertame. Waktu saq baruq lahir leq tian inaq nike tebangat leq kentok kanan, tekamatat leq kentok kiri. Oleq bang nike araq kalimat suci saq tesebut kalimat tauhid, kalimat saq paling tinggi, kalimat saq paling pertame naeq leq setiap nabi rasul saq tangkat side-side Allah Ta'ala mesti, nggih, tebekali isiq kalimat tauhid untuk mensucikan batin, mensucikan ati. Jadi, suci zahir, suci batin. Suci luar, suci dalem. Nah, lebih-lebih zaman mangkin niki. Nggih. Zaman mangkin niki perlu gati persiq dalem niki, persiq ate niki. Yang penting ini sabar. Ndeq tiniq jari dengan sabar, ndeq tiniq jari dengan ikhlas, lamun ndeq bersih ate. Jadi lamun tejelap-jelap sili mele ngamuk je, ye tanden, wah masih perlu tepersiq ate niki dah. Nggih. Masih perlu tepersiq ate niki. Ye pun bersuci, nggih. Jadi mangkin niki, nggih, tiang leq arepan pelungguh sami niki teamanatan siq panitia untuk membahas masalah bersuci. Nah, laguq sengan saq belo laloq bersuci nike, luas laloq pembahasan bersuci nike, buq waktu tendah sekecot. Nggih. Napi? Nggih. Sekediq menika nggih. Waktu niki, bu tiang araq due kali engko leq niki. Insyaallah, mudahan sehat. Nah, jadi terlalu luas masalah bersuci niki, sehingga dengan kecerdasan yang luar biasa dari panitia, dibagilah niki masalah bersuci niki. Bu tiang mauq persoalan najis dan macam-macam najis niki. Sebenar pelungguh sami sampun wikan masalah najis niki. Mbe najis, mbe ndeq najis, apal muah. Nggih. Laguq pokok araq-araq entan araq langan-langan naq suruq tasiq panitia niki. Nggih. Nggih, iya, wah. Nggih, jarin nike jamaah hadirin hadirat rahimani wa iyyakumullah, engkaq tediskusi wah silaq nggih. Saling engetan. Aran tejari manusia niki lueq taoq telupaq. Nggih. Lueq taoq lupaq. Yang putaran manusia annas. Nggih. Manusia nike tersebut leq dalam Quran dengan istilah annas. Annas nike artin lueq entan lupaq. Lueq entan lupaq. Jadi bedoe doang arti selapuq. Pade maraq dengan nine. Dengan nine nike leq dalam Quran tersebut dengan istilah an-nisa. Napi kenen an-nisa niki lemah lembut. Napi kenen an-nisa nike menjinakkan. Angkaq sai-sai bareng dengan nine ndeq tao ndeq insah. Nggih, insah doang, jinak dengan isiq. Demen tengaji sampai jam 7, meniki entan lueq jam habini, ya Allah. Laguq oneq tepesiq 5.30 engkah. Tiang bersyukur, mudahan saq jam 5 engkah tendah taruh oleh. Dengan nine nike lemah lembut. Dengan nine nike jinak. Nggih. Dait saq aran dengan nine nike ie penyabar. Nike leq dalam kalimat an-nisa. Nggih. Sehingga lamun araq dengan nine ndeq sabar, lamun araq dengan nine ndeq lemah lembut, jaq perlu teketuanan. Ngomeh doang pegawean, leman kelemaq sampai kelemaq malik jaq. Melen teketuanan nike, ye nine atau ndeq. Napi? Laguq lemah lembut luar biasa. Nggih. Dengan nine nike penyabar luar biasa. Nggih. Lueq ulama itu berhasil karena ibunya. Karena didikan ibunya. Imam Asy-Syafi'i contoh. Jadi beliau niki yatim. Terunguq siq inaq. Dengan ketegaran, keteguhan inaq niki, tejap, macam tejap. Terunguq pacu, terunguq solah siq inaq. Terkontrol dengan penuh kesabaran, dengan penuh kasih sayang inaq. Alhamdulillah, jarin ulama. Cerdas Imam Syafi'i niki luar biasa sin cerdas. Mbe ruen kecerdasan Imam Syafi'i niki, anden yaq ngapal kitab nike, anden yaq apal kitab. Tebukaq kitab niki, bun totop penenteng setoeq. Kembeq aden saq dendeq serminan saq setoeq niki. Nggih, aden saq dendeq pokok, ya aden saq fokus juk saq setoeq nike, anden mbe saq yaq napal setoeq nike fokus. Sengaq mangkin lamun yaq bukaq niki penenteng saq setoeq niki, milu tapal saq lain. Jadi sekedar serminan sekali doang apal langsung. Nike siq cerdas. Berkat sai nike? Berkat dengan nine. Berkat inaq. Masya Allah, luar biasa. Nggih. Nah, jarin jamaah hadirin hadirat rahimani wa iyyakumullah, menike juaq murid si Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu taala anhu saq sangat isin cerdas endah, yakni Imam Ahmad bin Hambal. Leman kocet, leman baruq entaun aran nuntut ilmu, semangatnya luar biasa untuk pergi menuntut ilmu. Sampai-sampai sendeqman subuh doang saq mele pelai juk masjid lalu tuntut ilmu. Laguq inaq dengan penuh kesabaran, masya Allah, terus tedidik, tedidik, tedidik. Terunguq siq inaq, tatong jok masjid, tetunggu, tejemput, terus sabar inaq niki. Alhamdulillah, dia menjadi anak yang cerdas. Araq piran bijen Syekh nike leq Mekah. Nggih, leq Mekah. Jadi Syekh niki jaq siq repot jaran leq bale. Nah, laguq caren beliau niki bun jauq bijen kance sebiniqn. Juk nike leq Masjidil Haram ie tenadeq. Nah, bu bijen niki tedidik terus isiq ibuqn. Terus tedidik isiq ibuqn. Alhamdulillah. Kurang lebih waktu nike umur 5 taun wah saq tantang ke. Napi unin tantang ke? Mbe mai, apalah maq simaq munin kene ke. Masih umur 5 taun nike saq mele simaq ite. Memang hebat, cerdas. Karena didikan ibunya yang penuh kesabaran. Jamaah laki menike masih. Nggih. Laguq inilah kesabaran seorang ibu. Nggih. Jamaah hadirin hadirat rahimani wa iyyakumullah. Nggih. Kembali juk napi saq jari amanat leq panitia niki, yakni persoalan najis. Nggih. Jadi persoalan najis niki persoalan saq sanget isin sulit, sanget isin rumit, sanget isin napi aran perlu gati yaq teperhatiang. Perlu gati teperhatiang niki. Laguq taoq girang lengah oleh persoalan najis niki adalah najis-najis saq nenten kesenggitan. Mbe ie saq sugul leman biwih, ucapan-ucapan niki. Dikan najis saq berupe aiq, berupe daraq, berupe napi jaq. Nah, nike jaq jelap tehindari. Laguq najis saq niki, saq sugul leman niki. Nggih. Berembe tadah napa niniq najis sugul leman biwih niki, saq biwih niki sumber oleq niki, oleq aten. Nah, niki. Sengaq saq kotor aten, ie pun sugul saq kotor. Nabiyuna Isa alaihissalam sopoq waktu, nggih, lumbar tiring ngisiq murid-murid. Ya, jalan-jalanlah bahasa tiang pelungguh mangkin niki, jalan-jalan. Nah, oleq langan bedait kance dengan saq ndeqn demen oleq nie. Hei, macem munin tesumpaq senaq. Macem sin toloq tehinaq Nabi Isa niki. Nggih. Macem tan tesumpaq, macem tan tehinaq, macem tan toloq. Lu senyum doang Nabi Isa. Nah, demen wah nike, demen wah selesai toloq, selesai tesumpaq, wah ndeq naraq modal malik dengan saq nyumpaq niki. Nggih, ndeq naraq modal malik. Napi jawab Nabi Isa alaihissalam? Jawab nike, "Terima kasih. Jazakumullahu khairal jaza." Mudah-mudahan tebalas isiq saq solah siq Allah Taala. Bu bingung murid. Bingung murid. Langsung beketuan nunasan guru. Kan pelungguh tesumpaq baruq nike. Bu angkaq mendoa ngadin saq tekican kebaikan siq Allah Taala. Napi jawab Nabi Isa? Buk boyaq uni-unin saq baruq no oleq ateng ke. Ie siq kiaq balas, lauq ie ndeq naraq saq meno oleq ateng ke. Ie wah sugul jarin baruq no. Enggaq naraq oleq ateng saq no, bahasa. Lamun nie jaq ie wah ruen ie araq oleq aten saq no, bahasa. Jadi lamun najis jaq najis, sugul. Lamun kotor jaq kotor, sugul. Aku buk boyaq oleq ateng, buk boyaq mbe siq kiaq nimbal, ndeq naraq saq no, bahasa. Jadi nie sugul, nah, nike. Jadi tergantung oleq niki. Ie pun perlu gati Perhatian ruen kesucian dalem niki, nggih. Jadi lueq saq niki najis. Nggih. Napi jaq kene najis nike? Nggih. Jadi najis nike manik ulama lueq dan teartiang siq ulama. Laguq salah sopoq manik ulama mengartikan najis nike adalah selapuq napi juaq, napi juaq saq haram tiaq kelor, haram daran, dait lamun nempel oleq awak atawa oleq pakaian, ndeqn sah tekadu sembahyang, ndeqn sah tekadu ibadah. Nah, nike ie kene najis. Nggih. Lamun oleq Ghayatut Taqrib nike, wa kullu ma'i'in kharaja minas sabilaini najisun. Setiap barang basaq saq sogol leman due jalan, leman julu ataupun leman muri, nike selapuq najis. Nggih. Jadi selapuq saq sogol leman julu, leman kemaluan tejulu, selapuq saq sogol leman loang bowet, saq basaq-basaq nike selapuq najis. Berarti lamun tolang komaq sogol leman loang bowet, bun kering, kire-kire berembe? Tolang komaq sogol. Tapi engkaq tolang komaq sogol. Ye kering. Nggih. Araq mauq cerite. Laguq niki mauq cerite, mindah nike jaq. Wallahu a'lam. Nike ton terjadi bagian lauq. Araq sopoq bajang. Nggih, sopoq bajang pas leto napi istilah tayo isiq sopoq dengan toaq saq wah ndeqn araq gigin, pun penyampah isiq tolang komaq. Kan ndeqn taon tan yaq kelor ndeqn araq gigin. Laguq niki saq toaq niki ndeqn mele kene napi-napi pun beler-beler. Beler bae. Amenike. Buq pas sopoq waktu, dateng bajang niki betemue juk bale saq toaq niki. Bun tebeng bekelor kandoq tolang komaq. Eh, ye demen tolang komaq kene bajang niki. Mun taloran doang. Buq demen wah selese bekelor, kemaiq ruen pemangan, merenanak. Woi, mulen maiq, taoq saq baruq no. Ya, unin kene terus maneke. Nggih. Ye ton sadar terus bajang nike. Taoq saq baruq no. Ye saq to, ye saq te. Ye saq to, ye saq te. Jadi pertanyaan hukum niki. Berembe hukum tolang komaq saq sogol niki? Nah. Lamun tetep meruen tolang komaq nike ndeqn araq perubahan, bun kering jaq ndaq apa-apa. Kalau kayun, belum ndeq jadi ente. Wah, kan hukum laguq niki kan. Tebicara hukum. Jadi wa kullu ma'i'in kharaja minas sabilaini najisun. Setiap barang basaq saq sogol leman julu, leman kemaluan atau sogol leman loang bowet, nggih basaq niki, barang basaq. Nggih, barang basaq, nenten barang cair. Lamun cair, oh jelas basaq. Niki barang basaq niki. Jadi tolong komak baru niki lamun basaq-basaq jaq najis ngono. Lamun masih utuh jaq terusan bae. Jadi niki. Jadi wa kullu ma'i'in kharaja minas sabilaini najisun. Nggih. Najis. Nah, niki. Kembeq nah baruq nike sengaq peneq misal. Peneq niki lamun kan haram ndeq tedaran. Terus lamun ndeq araq nempel leq awak, ndeqn kanggo tejauq sembahyang, ndeqn kanggo. Nah, ini kan najis. Nah, niki. Ye definisi ulama saq baruq niki. Ye tekene barang najis. Nah, niki. Laun pengecualian jaq laun pembahasan niki jaq. Nggih. Berun pengecualian maraq misal peneq kanak saq ndeqman kelor napi-napi. Nggih, saq ndeqman kelor napi-napi kecuali hanya air susu ibunya saja. Nah, nike tetep najis saq nike laguq ndeqn pade kance saq lain menike. Nggih. Araq pengecualian, araq pembahasan. Nggih. Jarin jamaah hadirin hadirat rahimani wa iyyakumullah. Jadi selapuq saq sogol, saq barang basaq sogol leman kemaluan atau sogol leman buit niki selapuq najis. Nah, dengan pembahasannya masing-masing. Nah, iye maksud saq baruq niki. Nggih. Nah, jarin najis. Nggih. Barang najis nike jelas barang kotor. Laguq ndeq selapuq kotor nike najis. Niki biase ente angkaq ndeqman sembahyang, ye kotor selane engkunin. Ndeq sembahyang. Angkaq ndeqman sembahyang side, ye kotor rok kunin. Ndeq sembahyang. Yang tidak boleh dipakai sholat adalah barang najis. Jadi lain kotor, lain najis. Selapuq saq najis kotor. Laguq ndeq selapuq saq kotor nike najis. Nggih. Jadi kanggo kadu barang kotor nike sembahyang kanggo. Nggih. Sengaq napi syarat tiaq tejauq sembahyang nike suci. Suci niki lawan najis. Kotor lah. Angkaq separo lamun araq bajang tiang, ya angkaq ndeqman sembahyang. Ya kotor selane kuah peneq meno nike. Ndeq nemen no lamun ndeq peneq aja. Nggih. Laguq araq dengan toaq nike mame, leq juluk jamaq toaqne. Ndeq kete cerite niki jaq. Jadi tiang ye becerite. Demen yaq sembahyang, pun legaq selane dalem. Pun lekaq selane dalem, ya kembeq dengan tiang kan lekaq selane dalem, ndeq sembahyang. Lamun salah waktu nike sembahyang asar, pun lekaq selane dalem. Coba perhatian dong, tedoq ke. Tau-tau niki don poloq selane terus. Oleh otak don poloq teh. Nggih. Mani? Kembeq tie ni? Bekadean. Bekadean. Demen wangkah sembahyang, bekelaiq. Assalamualaikum. Maq, ngoneq. Kembeq melekaq selane dalem baruq, Maq? Oh, ye kotor, anak. Ye kotor, anak. Kenapa mereka? Bu angkam poloq leq otak jaq, Maq. Ade sendedeq teriq bulu engko. Soalnya dalem jaq tesogolan, langsung niki ndeq teriq bulu. Nah, cerdas laguq nike bejawab. Nggih, cerdas wah nike. Mulen paham siq pertanyaan. Jadi nike persoalan. Et kembe napi une teparan coba senaq. Nggih. Nah, jadi niki, jadi setiap barang najis nike kotor. laguq nenten selapuq barang kotor nike najis. Nggih. Jarin najis niki, nggih, lamun secara hukum pekih tiang pelungguh sami saq sampun, nggih, sampun tiang pelungguh sami pelajari leman julu-julu niki, secara umum tebagi jari telu. Araq mukhaffafah, araq mutawassithah, araq mughallazah. Ye kembeq nampun araq telu niki? Niki ye tetekangen siq Allah Ta'ala. Nikilah ruen kemuliaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tebagi najis nike jari telu. Tebagi. Yen tetekangen siq Allah Ta'ala. Niki saq pertame. Jari tiang pelungguh sami saq jari umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki tekangen tegati siq Allah Ta'ala berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Panjak saq paling mun kangen siq Allah Ta'ala adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, oleh pembagian najis jari telu niki, beda-beda cara pesuci. Nggih. Ya, beda-beda cara pesuci niki. Nah, niki memberikan pemahaman leq tiang pelungguh sami, nggih, bahwa memandang segala sesuatu harus beda cara. Ndeq tao hukum barang nike selapuq pade dah. Ndeq bau hukum pade selapuq. Merongkat dengan bajang mangkin. Nggih. Sampun merotes tiang, jaq demen merotes tiang endah. "Semua laki-laki sama," unin bajang anu, dengan dedare mangkin iye unin. Nggih, dedare iye unin. Ndeqn bau tesinggung sekediq isiq dengan, "Semua laki-laki sama," unin. Buk jawab siq tiang, "Ye suruq entie dengan nine lueq jari murtad, lueq jari kafir, ndeqn sadari diriq entan murtad, entan kafir." Karena ucapan. Ye kemben, semua laki-laki sama. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laki-laki atau perempuan? Meno maq padaan kance Haji Muzaki. Boleh Haji Muzaki salah, tapi jangan samakan dengan Rasulullah. Ya kan? Nabi Rasul selapuq nine atau selapuq mame? Lah, berarti lamun miaq semua laki-laki sama dong pade, berarti hina Rasul, hina Nabi. Jadi jangan. Tidak boleh kita menghukum sesuatu itu sama selapuq. Beda-beda. Nggih. Pade maraq dengan saq bezine. Ampurayan. Dengan bezine. Sai ndeq kene bezine nike haram? Haram itu. Wajib kita yakini berzina itu haram. Laguq ndeq bau hukum pade selapuq dengan saq bezine nike. Perlu kita melihat sebab. Laguq secara umum dengan saq bezine nike, nggih, dengan saq bezine nike bukan membutuhkan celaan, hinaan, dan lain sebagainya, tapi pengayoman, pembimbingan, dan pendidikanlah yang dia butuhkan. Sebab araq. Mungkin saq niki sebab bezine, ya terpaksa. Mungkin saq niki sebab bezine anu ie mule kedemenan nie. Mungkin saq niki sebab bezine anu ie milu-miluan. Kire-kire menike. Lain-lain hukum niki ta. Nggih. Lain-lain hukum. Yang pun tekene, "من رأى منكم منكرا فليغيره بيده." Man. Sai juaq. Man niki lil aqli, untuk orang yang berakal. Sai juaq leq dengan saq berakal niki, leq manusie niki, ro'a, telah melihat dengan nyata. Nike. Ndeq nengat-engat, ndeq jaoq pun gerebek batur. Sampun nike Lombok Timur niki terjadi nike. Araq dengan nine ngeraos kance mame uleq teras. Nggih. Leq teras. Woi, langsung araq mame ngoyang-ngayang terus. Tau-tau makan-makan ketuan dengan kance semeton ngeraos. Nggih. Nah, niki. Yang pun tekena baru niki, man ro'a, lihat dulu dengan jelas. Man ro'a minkum, dari kamu. Ya. Dari kamu. Kembali jok man niki saq ngeliat niki. Bahwa dengan saq but engat niki, ya pada berakal. Perlu tengat julu. Dendeq dengan jogang. Ane dia kembe dia jogang no aran. Man ro'a minkum mungkaron. Mungkaron. Mungkar, kemungkaran. Nggih, kemungkaran. Nah, kemungkaran niki napi kenen kemungkaran? Nggih. Pegawean lenge saq nyate. Nggih. Saq nyate, saq but taoq sengaje tegaweq. Nyate, taoq, sengaje tegaweq, itu kemungkaran. Lamun ndeq sengaje tegaweq, jaq ndeq kemungkaran. Nggih. Jelas niki? Nah, jadi hukum niki beda-beda. Ya, perlu niki. Nah, niki jelap-jelap entat jelasan niki. Nggih. Fal yughayyirhu biyadi. Lamun wah jelas nike dengan nike gaweq kemungkaran, dan kita harus tahu nama kemungkaran nike, napi jenis kemungkaran niki, ya lueq masalah. Laguq saq baruq nike, dia tahu, sengaja, napi endah baruq? Anu. Napi? Haq baruq nike saran kemungkaran nike napi? Napi? Jari pegawean nike saq teparan aran mungkar nike, kemungkaran nike, pegawean nike nyate, lenge, taoq, sengaje tegaweq. Ie teparan aran kemungkaran. Lamun ndeq sengaje gaweq, jaq ndeq mungkar. Ngeleap anu dedare mangkin belondan nike mun ndeq sengaje ite menike taoq dengan kerje-kerje sopir. Misal, ndaq kemungkaran nike, jaq segerah tehukum. Kan menike ndeq sengaje. Nah, niki jarin. Fal yughayyirhu biyadi. Nggih. Maka rubahlah dengan tangannya. Hendaklah dia merubah dengan tangannya. Fal yughayyirhu biyadihi. Mbe lain tulak domir niki, hu kance hi niki, tulak jok dengan saq gitaq niki, nie lah ngerubah, dendeq lah lumpuh dengan. Nie ngerubah, nie juluq niki saq gitaq secara nyate, sengaq nie saq naoq. Dendeq lah lumpuh-lumpuh dengan, dengan saq ndeq naoq, ya. Bebelek-belek terus. Belek-belek, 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 kuning. Kan koros kepada desa isi ini. Nyurak-nyurak. Ndeq kanggo ikut campur ite ndeqman naoq. Jadi, fal yughayyirhu, maka hendaklah yang melihat itu merubah dengan tangannya. Apa maksud tangannya? Dengan kekuasaannya. Lamun jadi kepala desa, rubah dengan kekuasaannya dia sebagai kepala desa. Lamun jadi polisi, rubah dia dengan kekuasaannya sebagai polisi sesuai aturan-aturan. Laguq lamun dia naraq jadi penguasa, amaq kangkung jamaq, biasa-biasa, ya sudah, serahkan kepada yang lain. Baruq. Nah, niki. Jadi, napi aran hukum niki, ndeqn bau tehukum pade selapuq. Sengaq dengan maraq baruq nike. Nggih. Iniqn karena terpaksa, iniqn karena sengaja, iniqn karena kedemenan, iniqn karena milu-miluan. Dengan bezine saq dedare kance terune lain hukum kance bezine saq wah merariq. Jadi najis niki araq telu. Nggih, araq telu. Nah, araq saq ringan, araq saq sedeng, araq saq berat, lain-lain niki. Dan bau tebalik niki. Saq berat niki tepersiq secara ringan. Dan ini merentat saq persiq saq ringan dan ini. Inilah kehidupan leq tiang pelungguh sami. Nggih. Ya cara niki. Runguq keluarga nike harus sesuai. Dendeq runguq bije maraq entan saq runguq dengan toaq. Nggih. Dendeq runguq bije maraq entan saq runguq dengan toaq. Runguq bije maraq saq kanak. Maraq sesuai umur. Lamun kanak nike, lamun yaq tesuruq mandiq, den bau antuq am semet juluq langsung. Bahe-bahe pelai neno. Coba taq omong-omong juluq kan. Nah, menike kanak no aran. Omong-omong, omong-omong mandiq neno. Nah, nike. Den bau tepadaan kanak kance dedare, kance dengan toaq. Beda entan terunguq. Nggih. Kanak demen yaq lebaran beliang kelambi saq nyingkret-nyingkret. Lemaq demen dedare sayan no nyingkret kelambine. Nah, niki den bau pade niki, den bau tepadaan. Pade yembeng kepeng, misal mangkin saq kocet, dedare kance saq toaq, silin. Sengaq kebutuhan beda. Nggih, kebutuhan beda. Jeren lain tan terunguq niki, lain tan terunguq. Nggih. Nah, jarin antare saq najis saq ringan, nggih. Nah, niki maraq misal saq baruq nike, nggih. Jarin peneq kanak saq ndeqman kaken napi-napi, ndeqman enem napi-napi kecuali enem aiq susu ninaq doang. Nah, nike ringan niki. Cukup dipercikkan selesai. Demen meneq nike misal kemiwaq mangkin teriq peneq nike sedap. Nike selesai, Pak. Percikkan air. Nah, niki. Nggih. Nah, jadi selesai. Nah, kalau mun peneq pelungguh jadi bau no. Peling tutuq nyeke sweater ambun. Kan menike. Den bau. Ah, kance pade entan peneq, pade entan peneq. Nggih, pade entan peneq. Laguq wah sengaq saq ndeqman bercampur saq anu laloq ni. Nah, iya ampun anu niki. Sekali lagi niki adalah keringanan leq tiang pelungguh sami. Lain lamun umat saq julu dah. Lamun umat saq julu, lamun yaq persiq najis nike mesti teteteh. Misal naraq najis leq kulit. Nggih, mesti teteteh kulit saq kenaq siq najis nike. Ande neq kelambi najis tegunting teteteh. Ande nempung neq kenaq siq najis, congkel wambe saq tuan najis nike teteteh. Kulit nike teteteh. Berat ne to ndeq? Berat ne to ndeq? Berat. Nah, makanya kita di sini syukur alhamdulillah teperingat siq Allah Taala. Berkat sai? Berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jelas niki?